កីឡាករបឺតសម្រេចឬគេហៅថាស៊ីនស៊ីសមុទ្រទី2ប្រមានជនឆ្លៀតឱកាសមួយចំនួនដែលយកឈ្មោះរបស់ខ្លួនទៅផ្សាយដើម្បីរកលុយបាទស្វាគមន៍ប្រិមត្តពុកម៉ែបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមកកាន់ Channel ព្រមមានជនឆ្លៀតឱកាសទាំងនោះឲ្យបញ្ឈប់សកម្មភាពបែបនេះភ្លាមបើមិនដូច្នេះទេលោកនឹងដឹងសមត្ថកិច្ចឲ្យចាត់ការតាមផ្លូវច្បាប់បាទសូមបញ្ជាក់ថាស្របពេលដែលលោកបឺតសម្រេចបានចេញមុខព្រមមានជនឆ្លៀតឱកាសដែលបានយកឈ្មោះរបស់លោកជាកូនប្រុសអធិរាជសម្លេងមាសស៊ីនស៊ីសមុទ្ររកផលប្រយោជន៍ផ្ទាល់ខ្លួននោះមានមន្ត្រីក្រសួងអប់រំចូលនិវត្តន៍ម្នាក់ បានអះអាងថាលោកបឺតសម្រេចហៅសមុទ្រទី2នេះពិតជាកូនប្រុសលោកស៊ីនស៊ីសមុទ្រប្រកាសណាស់ទោះបីមិនបាច់ពិនិត្យDNA ក៏ដោយហើយគាត់បានស្នើដល់ភរិយានិងកូនស្រីលោកស៊ីនស៊ីសមុទ្រព្រមពិនិត្យDNA ជាមួយលោកបឺតសម្រេចដើម្បីបញ្ជាក់ការពិតដែលធ្វើឲ្យមហាជនខ្មែរទូទាំងប្រទេសបាទកំពុងតែរងចាំលទ្ធផលនេះផងដែរបាទគួរបញ្ជាក់ថាថ្មីៗនេះអតីតកីឡាករប្រដាល់គុណខ្មែរគឺលោកបឺតសម្រេចដែលមានវ័យ 49ឆ្នាំបានទម្លាយប្រវត្តិពិតរបស់ខ្លួនដោយបានអះអាងថាលោកគឺជាកូនប្រុសបង្កើតរបស់អធិរាជសម្លេងមាសស៊ីនស៊ីសមុទ្រប៉ុន្តែរយៈពេល 45ឆ្នាំមកនេះលោកបឺតសម្រេចបានព្យាយាមលាក់បាំងប្រវត្តិមិនទម្លាយប្រាប់នរណាម្នាក់ឡើយដោយសារតែលោកមានអារម្មណ៍ថាខ្មាស់ដែលលោកជាកូនឥតខាន់ស្លាដោយម្ដាយរបស់លោកមិនមែនជាភរិយាស្របច្បាប់ទេគឺត្រឹមតែជាសង្សារឬមួយក៏ស្រីកំណាន់របស់ឪពុកលោក គឺលោកស៊ីនស៊ីសមុទ្រតែប៉ុណ្ណោះបាទលោកបឺតសម្រេចបានអះអាងថាលោកកើតនៅឆ្នាំ 1974 ដោយម្ដាយរបស់លោកមានឈ្មោះថាគឹមវជ្ជរាគឺជាកូនកាត់បីសះគឺឡាវចិននិងខ្មែរនិងជាអតីតអ្នករបាំព្រះរាជទ្រព្យហើយក៏ជាពេទ្យប្រចាំនៅខេត្តកំពង់ឆ្នាំងម្នាក់ផងដែរបាទក្រោយមកម្ដាយរបស់លោកបានទាក់ទងស្នេហាជាមួយនឹងលោកស៊ីនស៊ីសមុទ្ររហូតទទួលបានឈាមមួយដំណក់គឺរូបលោកបឺតសម្រេច បាទលោកក្រោយពីលោកកើតបានប្រាំមួយខែម្ដាយរបស់លោកបានខឹងនឹងឪពុករបស់លោកគឺលោកស៊ីនស៊ីសមុទ្រដែលបានរៀបការជាមួយភរិយាទី2ដែលមានឈ្មោះថាឈឺនឹងភេរាទើបម្ដាយរបស់លោកបានរត់ទៅស្រុកឡាវបាត់តែម្ដងបាទលោកបឺតសម្រេចបានអះអាងបន្តទៀតថាលោកទើបនឹងដឹងរឿងនេះនៅពេលដែលលោកមានអាយុ 14 ឆ្នាំទៅហើយដោយអ៊ំស្រីបង្កើតគឺជាម្ដាយចិញ្ចឹមរបស់លោកសពថ្ងៃគឺត្រូវជាបងស្រីបង្កើតរបស់ម្ដាយលោកជាអ្នកនិយាយប្រាប់ ក្រោយមកម្ដាយបង្កើតរបស់លោកបានមានប្តីថ្មីជាជនជាតិថៃបង្កើតបានកូនស្រីបីនាក់ថែមទៀតចំណែករូបលោកបានរស់នៅជាមួយអ៊ំស្រីបង្កើតជាម្ដាយចិញ្ចឹមរហូតមកដល់ពេលនេះបាទចំពោះមូលហេតុដែលលោកព្យាយាមលាក់បាំងនៅប្រវត្តិរបស់ខ្លួនមិនឲ្យនរណាម្នាក់ដឹងថាលោកគឺជាកូនបង្កើតរបស់លោកស៊ីនស៊ីសមុទ្រក៏ដោយសារតែលោកមានអារម្មណ៍ថាខ្មាស់អៀនព្រោះតែម្ដាយរបស់លោកមិនមែនជាប្រពន្ធស្របច្បាប់ហើយជាកូនឥតខាន់ស្លាប
đòi ác áo tha cư chỉ côn mặc ca rồi bỏ hạt thị rịt xâm lên miên lục ta xin xì xâm một lụt mốc. Cứ bán thôi miên bạc cạp nhập ai dàng khlang vì mà chật hàn mà hạt chún. Bạc đòi miên tiền nẹ chư nâng nẹ mần chư hai của miên xâm nôn phô ai lúc vì nất điên ế chỉ mùi nâng côn bà bỏ lục xin xì xâm một. Đà miên ca tự tù xua đầm bay bình trẻ cạp vật. Bắt trong cuộc cả lần này đi phong đáy, lúc bớt xâm rạch bàn bệnh trẻ thá, lúc nì dê tài quay đài chỉ cả phất tam cả pháp rộp bỏ ôm sợi bỏ cát, chia mà đài chỉ châm rộp bỏ lúc tài phần nó. Bà lúc có hiên phí nất điền ế đầm bay bệnh trẻ phong đáy. Bắt tôi bay chia dàng na bằng tòa phì lúc bớt xâm rạch à hàng bạc ní, bà lúc dê khai không nhốt đàn miên ở dụng bạc sạp rạm chú nắm, cứ chia phẹ rì dê sọp chú bạp rộp bỏ lúc xin xí xâm mút. Đài sọp ngay cùng phong ruộng nơi khăn ông khách tương trái. Bạn có cảm mừng từ tôi qua cái là có bớt xâm rạch chỉ còn pro hợp bỏ lục xin xí xâm một đồ tế. Đói quát bằng chạy tha cả rần ấy bạp ní mình mến tư tài cát lãng chỉ lực tìm mùi đồ tế đòi còn lòng tứ. Cứ mình đã lạc chanh mục ăn ăn thai chỉ còn lục xin xí xâm một. Lạc thai chỉ xin xí xâm một chạp chiết. Đại sắp tay mình phất nông bầm nông trong bàn ca chạp ở rõm. Nâng trong bàn lùi cạn liếp sở ca rạng tay còn nọ. Bạn lúc dưới chiếc phẹt rì dưới lô ta xin xí xâm mốt bằng chạy bằng tham tha côn sợi chiếc bông rồi bọc quốc có mình trong phí nất điền ế đầm bây bằng chạy ca phật ấy đai. Phí phụ tha côn sợi rồi bọc quốc có chạy đai hai cư sọc ngay ní hệ dụ chiêng hoặc sập cho năm tờ hai. Bạn giang na chạy lại tốp ca phạt đề sai rồi bọc phẹt rì dưới đàm lúc xin xí xâm mốt thằng lươi ní. Ta miên bỏ rõ mà nẹ chiếc mà chạy cái nẹ này Facebook đầm miên chung một tha sọc quát bàn sao chiều rồi hai cư bình chạy bàn thạc bớt xâm rạch bớt chìa khốn. Rồi bác át thị rít xâm lấy miếng xin xí xâm mút bớt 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 mềm không xong sai tiết ấy. Châm nay lúc bận đất siêu sinh hàn bằng trái chôn đi vọt đầy cổ xuống ọp rung dù vô chân nâng kê la bàn á hàng pháp xa phò rằng miếng mũi. Nơi thường ngay trên một phê phẩm mũi khai mì thờ nà chân nằm phí phòn một phê bấy dạng đôi chân này thả. Tám ca sao chiều rồi bác lúc. Lúc bớt xâm rách cứ bớt chỉ còn một cách rồi bỏ át thị rít xâm lấy miếng xin xí xâm mút cao xa phạm bốn thị rồi. Chỉ mùi này lúc xa nào đó phải rì dương nâng côn xa rây chú bông rồi bỏ lúc xin xí xâm mút. Hồi prôn phí nất điên ế chỉ mùi nâng bớt xâm rách đảm bây bình chạy cam bớt nâng bóng bắt môn tơ xa xài. Bắt lúc bằng đất siêu xanh hàn của bàn bỏng hàn khó tăng mùi chùm luôn đại bình chạy thá. Lúc bớt xâm rách cứ bớt chỉ còn rồi bỏ lúc xin xí xâm mút bớt bật mềm. Bắt đòi lúc bàn xa xây rượu rộp giang đôi chân thả. Nhóm bạc bần đất siêu sinh hàn bần trái chôn đi vọt nây cổ xuống ọc rung dư vô chôn nâng cây lá xôm cổ rốt bóng côn khmai dương đang nông nâng khao cổ tế chế ti cổ rốt rộp án. Nhóm miên phá nhà hà lưu gom phí xâm nuột hà ta cây lá co bớt xâm rạch. Bất chì côn bóng ca rộp bó át thị rít xâm lấy nê xin xí xâm mút mên rưu mùi cổ ọt. Phá nhà hà nít cư chia phá nhà hà cổ đau cổ quốc đà bóng côn khmai đang nông nâng khao cổ tế chọn đăng ca bật nạ. Bởi dụng tôi tâm bảo vật sinh hà rồi viên át thị rít xâm lên miếng lục xin xí xâm mút nâng mặt đai lục bớt xâm rạch cư nệ niên thêm vô chả rá. Đã miên ốc nông bọt chùm riêng vô chả rá miếng bóng nâng bọt bục hạ của phụng hà. Bắt bê đai nệ niên thêm vô chả rá miên tùm ngôn lục bớt xâm rạch. Bắt đòi cất đây bảo chăn nâng khăn át thị rít xâm lên miếng lục xin xí xâm mút. Đã nếu tai bần to miên sợi sinh tiết nệ niên thêm vô chả rá có bàn rốt chào một nơi khát mùi khăn ông chùm rung chùn nập bọt. Át thị rít xâm lên miếng lục xin xí xâm mút. Tam một rốt rộp con côn luôn lôm niên áo tư phân phân vinh tai nẹ niên thêm vô chả ra mình prôm. Sống dốc côn có mình prôm đòi miên bầm non xâm lập luôn có dốc côn chỉ tì sở lanh một tục áo bóng xây bóng cao trên trăm bữa thái. Hai quát lia tờ xa lập. Mình nút chất cùng đôi khí nì. Tai ca xa lập rộp bọt. Mặt đai lục bớt xâm ra cư nẹ niên thêm vô chả ra. Ách miên cả rần này xâm lập luôn rưu khmai cổ hôm xâm lập nơi chân năm một quân phạm bố rau chất sập phạm. Dương tam xạ xây đăng lưu, khơi pha phá ôn nâng mạng ôn sở lãnh khí nê rô hốt miên côn bất bạc gọt. Lẹc hắn đi bình chạy tha phá ôn bớt xâm rạch bạc gọt chế bọt tra rô bà hàn thị rít xâm lên miếng xin xí xâm mút bất bạc gọt mến. Nâng mà giang tiết tam ca vị phía mục mọt rất phía cài vị ca phá ôn bớt xâm rạch cư đôi lục xin xí xâm mút nà tật đòm xâm lên có bí ruột đôi quả tiết. Lẹ khăn ni căn tay bình chạy thà lục bớt xâm rạch bà gọt chỉ côn pro rư có bớt tra rồi bỏ át thị rít xâm lên nghe xin xí xâm mút bớt bà gọt mền. Tuần tâm nâng ni lệch chanh xâm đầy côn xây chú bong rồi bỏ át thị rít xâm lên nghe xin xí xâm mút thà. Rớt vơ điền ế. Bạn nhà hát vô điên ế ní, bảo xa nà, miền lẹ khả nạ vô chia sát vật bạc gọt. Đại bóng ôn khám ai dương chẳng ọ, đang khăn ông nâng trao bạc tế chóng bán.
nâng rong chăm đòi xì cái đây chất bóng phật đảm bây rốt như thế thoa ôi ôn bớt xâm rạch lúc bắt đất ban bần to tiết thả ôn bớt xâm rạch và có chỉ côn rộng bỏ ảnh thị riêng xâm lý nghe xin xì xâm một hai tai bà thua tế DNA có lọ đài bà tuần tâm nâng ni lô ghi bà côn lô xin xì xâm một bà bà chăng ham côn xây nông ca thua tế DNA chỉ đạch hạt cứ đạch hạt mần ôi thua tế DNA tại mặt đoàn ca thua tế DNA ni cứ bà chăng nâng côn bầm nông bà chi chân phá mai tiếng sông rư bà chăng nâng ca bật tiếng sông rư quạt sọc ca bật rư quạt khai ca bật nà bà chí chân khmai mình trở ca bà chăng nâng ca bật nụ tê bởi chí nét trở lúc bằng bắt ca bà chăng nâng ca bật nì miên ca thua tế điên ế tư bà chí chân khmai sọc chất sọc cài bởi chí nét xô bóng ôn rư lúc đà miên xô mặt tập hiếp nâng lật tập hiếp xô mày miên ca thua tế điên ế nì đàm bấy rốt cho thầy thoa ai ôn bớt xâm rạch bắt chung phố phá nhà hà lục xin xí xâm mút miên xây xa này chả ơn dương ai thua ca khọt xâm khoa bàn thá tập đom xâm lên như bọn thị riêng xâm lên mi rút ni cứ bì rút nà bì rút cổ ôn cổ ai rụng đom tay mặt đoan đại thua dương sạp hai rụng thơ bì rí đòi xa quát xông bay ta đà ra chùm riêng chỉ chả nục nông xâm máy nút còn nơi ta sẽ xa quát tập tu school tha quát chia chùm riêng ai khmien cú priếp khmien nô nà xâm à bất mên mần tha sợi tế đai sở lãnh xông bay tại prok prok có sở lãnh quát đài ai rút nhóm bát có sở lãnh quát đài mần lúc tiếng ọc chia bật hồn chún tay tay sở lãnh ở quay đài là ô quay đài xa phí ru cả rần này đôi chi át hiri xâm lệnh mi xin xì xâm mút sợi sở lãnh quát chả nà đòi xa xâm lệnh phí ru cổ ôn cổ áo rút xâm bát có xa xâm há nhưng mần bần tốt có mần sở xa đai vì cổ xa rạch chia rồi bọc quát đôi chân này đối chứ này át hình riêng xâm lên như xinh xí xâm mốt đàm miên xây xa này chẳng chạp tục thai chỉ rừng thò mà đa xâm rạp một lúc là ô bì xe đôi ngụt quát đôi như dịp bị kháng lơ mô còn chân xôn bay tại cổ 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 sở lãnh quát đai gồm bần tố miên nà nà khô nà nà trời tế nhóm lọp lưu sô bong cổ cổ nì dây thà bán phô bà đầy tì mùa rôi rồi bỏ nền niên hối miên của sọc chật đài xâm lên như dây rồi bỏ quát vì ruột nà miên môn xa này nà chấm phúc ôn bớt xâm rạch nhóm cho người nạ tầng ọc nế dô bì bìa côn cư miên nây tha chia đầm nọ chiếm đầy nâng bà phún rư ở phúc nâng mặt đài đôi chứ nè côn miên khăn xa la nâng ọt khăn xa la chì côn đôi tạch nế thăm miên mùi nà bà sao chiêu mùi nà nụ tì bông pro chì đôn mùi rộp bọc nhóm miên chmô tha xóm xối cư chì côn ọt khăn xa la đây bà phún quạt rộp xì miên bán quạt chiêu mà nụ lọ nẹ sọc sở lánh cô rốt rộp án của quát rồi hốt bó chân áo đầy quát bàn chọp chìa bà thiên phùm tùa tập bóng phùm tùa rộng đen khát bông khu mùng nông châm nóng bài kỳ chôn bay nẹ ai bài kỳ chôn bì nẹ tiết đài mần chọp chân áo sắp tay chì côn miên khăn xa là sống chôn bò ạc ôn bớt xâm rạch bàn sọc chùm rao nà dụ vế nâng chốt chây nông phía kịch bàn to vên bì bà rộp bọc ôn chôn bố côn xa rây chô bông rộp bọc ạc thị rịch xâm lên mê xin xí xâm mốt nè srei trâu sập bài rì rì từ vinh tế đại ban chuộc bong ôn bằng cát ban nè srei prakot chỉ côn srei bằng cát ở ba thì rì sầm lên miên xin xì sầm một mén xôm nè srei miên xịt đầy kha han một vơ tay điền e cùng ao mà hà chun cao tu chi tiết bên chấp nhưng ban xôm chun po bong ôn khmai dương tiền khnông nâng cao bờ tế prom tiền mình lúc chiết ban chuộc tay xịt đầy sốc nâng xịt đầy chầm ra nè dụng dương dú tất tuôn bàn chô viết xa nạc nông phía rực cách riêng rồi hốt tử. Áp ôn bớt xâm rạch chô phá ôn miên sông khâm nâng niên xe kết đầy khá hán, bỏ chung hiên tâm mục, mình rìa thôi khá nông ca bần to đầm nay như bần to vên tùm phèng xa nông rửa xây phía phá ôn. Đàm bấy chiên tư chô chây khá nông chí vật nâng rẽ xa vùng trọc cô là át hỷ rích xâm lê mía xin xí xâm mút, hỏi bàn phùng vùng. Ôn cư chì côn rộp bà át thị rịch xâm lệnh mê xin xì xâm mốt bà cọt hai, bà bà ôn sở lãnh bà ôn nà, đâm nọ chìm rộp bà quạt. Bế quạt tam rộp bà phun côn khơi, quạt ổng vô luông lùm ao bà phun côn vơl mộc nông phình. Mạ bà ôn phùm prom tiết tớp mộc nông phình vinh, quạt tay bọt chùm riêng miên chùm nông chương thá. Bông phà nhà côn phong, quạt chì riêng phong dông phong, bình chết tha quạt, à nắp sở lãnh côn cư bà ôn bớt xâm rạch như nà. Châu phá ôn rẽ xa đầm lại luôn ở xóm nâng xích đầy sở lãnh như rộp bọc pháp ôn, đại chi át thị riêng xâm lên mê xin xí xâm mụt. Bác xâm ra bộ rộng miên xa lập bạc nít như bác xôm bệnh chọc trầm tay bản nếp bác xôm cực chôn phố nâng ổ khốn bây mất bộ mai bóng ôn tình ọc ní đại ban chìm nai phế tam đàn xâm đạp nâng tu xâm ra bộ rộng miên ní, tăng vị đào mở hốt mộc đào chọc, bác xôm ổ khốn xôm cực liề.